Kde je ten olej? Som ti ho dal dole. Daj mi ho tam, prosím ťa, hore na tie trubky. V tomto zábere a potom by som chcel... Ja si dám od Lukáša cez rameno, jak prichádza. Áno, super. Ruce? She work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing a thing out on the floor. Her money, she make it look at the way she shake it, make you want to. Princ Dudla je pán. Súhlasím so zverejnením chod do piče. Ja nesúhlasím. Ja nesúhlasím. Ja nesúhlasím. Takže za chvíľočku sa stretnem s vlkom. Bude to ťažké stretnutie. S vlkmi nejsú srandy. Jeans, red hat, red chucks, red dress with a red pumps. About to hit the bitch with that super dick. When she fall out and she get drunk. Niggas know I stay with the strap, so these niggas try to... Serus. Rovno to prehádžeme? No. Half a kush, a half a diesel, y'all smokes it all. With a bad bitch in my rear view. She try to hunt the horn, but I keep going. Yeah, some young niggas from the loot. My boys like, nigga, who are you? Yeah. Keby si chcel, všetko mami. Problém robiť v Kauflande za 500 eur, čo bude sa mať veľmi dobré. Že máš 40 a viac biznisov a vám z toho úplne dojebávam hlavy, lebo ste primitívni a sedíte iba v tom Kauflande a nič nerobíte. Kika dojde a tu ma vypleskám. Miško v nadčasovej kýji. Toto je presun v čase, kamarát. Zdvihneš predok a letíš. Má výšku. Na výšku točia amatéry. Tak ja som nemal výšku, vieš, takže... Ale mňa život naučí, to je to. Takto, Miško. To je šírka? Daj to tak. Takže moje vlogy budú také trošičku iné. To skôr ako keby pohľad mojimi očami a nebudem tam stále iba ja. Ale budú tam hlavne ľudia, s ktorými ja stretávam. My si myslia, že som z Ruska. Niečo iné, nikto o mne nevie v podstate nič. Strelba, hej. To sú krásne ostrihaní, to som chcel ešte ukázať. Kokos. Takže tak, a každé video vyjde vždy, keď budem mať nejaký milník followerov na Instagram, 10 000 follower, čo je u mňa taký cieľ, ktorý som si dal. A ďalší bude, ja neviem, 15 000 alebo 12 000, ešte uvidím. Podľa toho, koľko bude mať materiál. I can see you hating, but I can't change, no. And they talking all crazy, but they never say it to your face, no. Yeah, shit, mind your business, yeah, just looking like bulls, running and charging. I'm seeing red and I'm about to snap like I'm Dennis Rodman. I'm testing all these niggas, I feel like I am the problem. Feeling like I'm Gucci and all you haters is targets. I feel like I'm next up and nobody in here messing with us. I'm up on the roof and you still waiting on the elevator. And when you get here, I feel like we gon' build another level. I'm making trainer with a acapella, cause I am the bass of the treble. I am the good to the devil and I know I'm eating good and you at McDonald's looking for specials. I feel like I got it, so why would I stop it? Let me... Povedz ma, ty si z BMW, keď vieš, že tu skladali čínske deti 10 ročné, čo? Akože aj z predkošky novorodencov. Čo ma povedal na iPhone. Tak to skladal. 8 ročné. Is it too late to say I'm sorry? I know you know
osoba. Najviac, konečne. Konečne, lebo nikdy nesi ani v žiadnych novinách. Ale nikto, ja iba ťahám nitky. Prekvapím, že nás ešte nikto nezaujali. Počkaj, ešte deň sa neskončil. Impeded by haters, I just delete them. Soon as they give me reasons, I leave them in pieces. I might just pull out my visa. I got more money on that than Regis. Who wanna be it ain't quitting till I got millions. I spit that real to the blind, hands out, everybody feel it. I step into the building with my homies looking dapper on a Justin Bieber beat with confidence like Chance the Rapper. Anyone that does it after, I watch it, nothing but laughter. I'm reading the comments, nothing but positive chitter chatter. I was just in New York with the homie doing the most. Now I'm in LA, just wait till you niggas hear coast to coast. Is it too late now to say sorry?